Hello everyone, welcome to next lecture on successive differentiation. In this lecture, we are going to solve some more example which is based on Leibniz theorem. So here, first example is y raised to the power 1 by m plus y raised to the power minus 1 by m is equals to twice x, and we want to prove this statement. सेम इसी टाइप के एग्जाम्पल हमने लास्ट लेक्चर में भी किए थे. उसमें मैंने आपको किस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है उसके कुछ हिंट्स बताए थे. तो उसी हिंट्स का यूज़ करके हम ये वाला एग्जाम्पल भी सॉल्व करेंगे. क्वेश्चन में स्पेशली देखो क्या है कि y इक्वल्स टू हमारे पास में डायरेक्टली फंक्शन ऑफ x गिवन ही है. हियर इट कंटेन y रेज़ टू द पावर 1 बाय m प्लस y रेज़ टू द पावर माइनस 1 बाय m. दैट मीन्स अगर हम डायरेक्टली इस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करते हैं तो वी गेट 1 बाय m y रेज़ टू द पावर 1 बाय m माइनस 1. तो ये जो टर्म हमें निकालनी है y लोअर सफिक्स n प्लस 2, तो डायरेक्टली इस टर्म से डिफिकल्ट है. So that first of all we have to convert this term into y is equals to function of x. So how to convert this term? For that, firstly we have to take y raised to the power 1 by m is equals to z. अगर y raised to the power 1 by m equals to z है तो reciprocal of this term is y raised to the power 1 minus 1 by m is equals to 1 by z. Now put this value in our given function, given equation. So here it is z plus 1 by z is equals to twice x. ये गिवन टर्म के अंदर जस्ट मैंने ये वैल्यू को पुट किया है. y raised to the power 1 by m equals to z and second it is 1 by z. Now cross multiply this term, तो we get z square plus 1 is equals to twice x z. So therefore it is nothing but z square minus twice x z plus 1 equals to 0. This is the quadratic equation in the form of z. Now we know that how to find roots of quadratic equation. Suppose if we find the roots of this quadratic equation, then it will be z is equals to minus b plus minus under root of b square minus 4ac divided by twice a. Here a is our 1, b is minus twice x and c is 1. Put the value of a, b, c, then therefore it is twice x plus minus under root of 4x square minus 4 divided by 2. Now from under root, if we take 4 common, then under root of 4 is nothing but 2. So we get twice x plus minus 2 under root of x square minus 1 divided by 2. So here 2 is common in numerator, so 2 get cancelled. The remaining is z is equals to x plus minus under root of x square minus 1. But we know that our z is nothing but y raised to the power 1 by m and we want the value of y. So again instead of z we have to put the term in the form of y, that is y raised to the power 1 by m is equals to x plus minus under root of x square minus 1, taking mth power both side. So therefore it is y is equals to x plus minus under root of x square minus 1 whole raised to the power m. Equation 1. So therefore we get the value of y is equals to function of x. Now next task is we want to find y lower suffix 2. That means we have to differentiate this term. But here we get two values of y. One root is positive and second is negative. For easy to solve, we first consider plus value and then similarly we solve for negative. So here we consider firstly the positive root, that is y is equals to x plus minus. So instead of plus minus we take only positive. So here y is equals to x plus under root of x square minus 1 raised to the power m. Now differentiate this term with respect to x. We get y1 is equals to, the derivative of this term is m x plus under root of x square minus 1 raised to the power m minus 1. Again take the derivative of bracket term.
तो अगेन डेरिवेटिव ऑफ ब्रैकेट टर्म विल बी 1 प्लस डेरिवेटिव ऑफ अंडर रूट ऑफ टर्म इज 1 अपॉन ट्वाइस under root of x square minus 1. Again the derivative of this under root term, so it will be twice x. So here if we simplify this term, then we get here first term as it is x square under root of x square minus 1 raised to the power m, and here 2 get cancelled, remaining is x upon, and if we cross multiply this term, then here it is under root of x square minus 1 plus x divided by under root of x square minus 1. Here we get the term in the division, so we have to multiply by under root of x square minus 1 throughout. Under root of x square minus 1 into y1 is equals to m x plus under root of x square minus 1 रेज़ टू पावर m माइनस 1 इंटू, इस टर्म को जस्ट रीराइट कर रही हूँ, तो फर्स्ट टर्म हम लिखेंगे x और सेकेंड टर्म विल बी x स्क्वेयर माइनस 1. नाउ सी दिस सेकेंड ब्रैकेट एंड फर्स्ट ब्रैकेट आर सिमिलर, दैट मीन्स वी कैन टेक द एडिशन ऑफ पावर बाय यूजिंग दिस फॉर्मूला. वी कैन टेक द एडिशन ऑफ पावर, दैट मीन्स हियर वी कैन राइट m x plus under root of x square minus 1 raised to the power m, and left hand side is as it is, that is x square minus 1 into y1. But here this term is nothing but our y from by equation 1. देखो हमने जो लिखा हुआ था given term y is equals to, और ये जो हमें मिला है term, it is again y. That means instead of this bracket we can write y. So here x square minus 1 into y1 is equals to m times y. और हमने y में क्यों कन्वर्ट किया है, क्योंकि we know that इसका डिफ्रेंशिएशन निकालना एज कम्पेयर टू y डिफ़िकल्ट है, क्योंकि y सिंपली y फंक्शन ऑफ x है, तो y का डेरिवेटिव हम y1 y2 y3 इस फॉर्म में लिख सकते हैं. बस इसका डिफ्रेंशिएशन निकालना मतलब पावर को अप्लाई करो, देन ब्रैकेट टर्म को अगेन डिफ्रेंशिएशन. तो टू अवॉइड दिस बिग कैलकुलेशन वी हैव टू रिप्लेस दिस टर्म बाय y. नेक्स्ट हिंट क्या दी थी कि कोई टर्म अगर अंडर रूट में है तो उसका स्क्वेयरिंग कर दो, ताकि अंडर रूट वाला टर्म हटता है तो वो भी अगेन इजीली हम कैलकुलेशन निकाल सकते हैं. यहाँ पे अंडर रूट का डेरिवेटिव होगा 1 अपॉन ट्वाइस अंडर रूट ऑफ एक्स स्क्वेयर माइनस 1, तो उसको अवॉइड करने के लिए हम स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड कर देंगे. So here squaring on both side, so we get x square minus 1 into y1 square is equals to m square y square. Again differentiate this term. So here y1 is a function of x and it contain again first bracket contain x. So both the term contain x. So we have to apply product rule to differentiate this term. तो product rule क्या रहता है? Here first term as it is x square minus 1, derivative of second term is y1 square, so derivative of y1 square is twice y1. Again take the derivative of y1. Why? Because y1 is a function of x, that means here derivative of y1 is 2y1 and again derivative of function, so here y2. Then plus derivative of first term twice x, second term as it is, second term is y1 square as it is equals to m square, derivative of y square is 2y, again derivative of y is y1. Again here same logic, y is a function of x, so again derivative of y is y1. Now in the left hand side 2y1 is common and in the right hand side again it contain 2y1, so left hand side and right hand side 2y1 is cancelled, so remaining term will be इसी टर्म को हम लेफ्ट हैंड साइड में अगर शिफ्ट करते हैं तो ये मिलेगा एक्स स्क्वायर माइनस 1 y2 प्लस एक्स y1 माइनस एम स्क्वायर वाई इज इक्वल्स टू 0. ये हो जाएगा इक्वेशन 2. दैट मीन्स हमने y2 तक के डिफ्रेंशिएशन ऑफ y फाइंड आउट किया है. नाउ अवर नेक्स्ट टास्क इज वी हैव टू डिफ्रेंशिएट दिस टर्म n at टाइम so that we get the total derivative of y n plus 2 times. Now here next
differentiate with respect to x nth times by using Leibniz theorem. We are using here Leibniz theorem. With the help of Leibniz theorem, we find the nth derivative of product term. So here it contains product, and in the second term again it contains the product term. That's why we are using Leibniz theorem to find its nth derivative. So here the derivative of first term x square minus 1 y2 nth time. For that I write lower suffix n, then plus x y1 lower suffix n minus m square is constant, and derivative of y nth times, that is nothing but y lower suffix n. Here it just contains y, and nth derivative of y is yn is equals to 0. अब इस टर्म में जो जो रिक्वायरमेंट है हम वन बाय वन इसको फाइंड आउट करेंगे और इस टर्म के अंदर पुट कर देंगे. तो देखो फर्स्ट टर्म में हमें डिफ्रेंशिएशन निकालना है इस टर्म का nth टाइम्स. सो हियर we are using Leibniz theorem, and we know that for product term uv are the function of x, and derivative nth derivative of uv is equals to u as it is derivative of v n times plus n u1 v lower suffix n minus 1 plus n minus 1 divided by 2 factorial u2 derivative of v n minus 2 प्लस एंड सो ऑन. तो ये लिबनिट्ज थ्योरम का फॉर्मूला यूज़ करके हम nth डिफरेंशिएशन फाइंड आउट करेंगे टर्म वाइज. ये फर्स्ट टर्म का देन सेकेंड टर्म का. सो हियर फर्स्ट टर्म इज एक्स स्क्वेयर माइनस 1 y2 लोअर सफिक्स n. हियर फर्स्ट टर्म वी हैव टू कंसिडर u and second term is v. Why we are considering first term u? Because the derivative of this term is vanishes after finite differentiation. So that's why we are considering here this first term is u and second term is v. In case both the term are differentiable up to infinite times, then we consider any term u and v. So here first term as it is, that means x square minus 1 u as it is, v derivative of v nth times. तो y2 का nth derivative फर्स्ट ऑलरेडी यहाँ पे ट्वाइस डिफरेंशिएशन है, एंड अगेन वी आर टेकिंग nth derivative. That means total differentiation of y is n plus 2. So here we are write y lower suffix n plus 2. Then plus n u1, that means derivative of this term. तो here फर्स्ट ब्रैकेट का डेरिवेटिव है ट्वाइस x, एंड y जो v लिखा है उसका डेरिवेटिव x से रिड्यूस करना है. तो यहाँ पे y n प्लस 2 लिखा है, तो इसका एक डेरिवेटिव रिड्यूस कर दोगे तो ये हो जाएगा y लोअर सफिक्स n प्लस 1, देन प्लस n माइनस 1 डिवाइडेड बाय 2 फैक्टोरियल. अगेन टेक द डेरिवेटिव ऑफ 2x, क्योंकि ये y1 है, सॉरी इट इज़ u1, और अगेन डेरिवेटिव ऑफ u1 वी गेट u2. तो यहाँ पे u2 चाहिए, तो ये ट्वाइस x का डिफ्रेंशिएशन 2 एंड y का डेरिवेटिव होगा yn. इफ वी राइट नेक्स्ट टर्म देन डेरिवेटिव ऑफ 2 इज 0, सो फॉर रिमेनिंग टर्म आंसर इज 0. नाउ हियर nth derivative of x y1, so here x y1 lower suffix n. Again we have to use same formula to find nth derivative of x y1 lower suffix n. So here first term as it is, x as it is, derivative of second term nth times, तो y1 plus n, that means n plus 1th derivative, plus n derivative of x is 1 and derivative of y is n times. तो हमने दोनों भी टर्म का nth डिफरेंशिएशन निकाल लिया है with the help of Leibniz rule. Put this value in this term. Suppose it is our equation number a. If we put the values in equation a, then we get here it is अब इस स्टेप के बाद में डायरेक्टली हमारा शो दैट का जो स्टेटमेंट है वो हमें मिल जाएगा. बस हमें क्या करना है, जो सिमिलर क्वांटिटी है विथ रिस्पेक्ट टू डेरिवेटिव ऑफ y उनको कलेक्ट करना है. तो जैसे यहाँ पे फर्स्ट टर्म है y लोअर सफिक्स n प्लस 2, तो जितने y लोअर सफिक्स n प्लस 2 के टर्म्स है उनको हम एक ब्रैकेट में लिखेंगे. देन उसके बाद वाला n प्लस y लोअर सफिक्स n प्लस 2, देन yn. सो हियर तो यहाँ पे y लोअर सफिक्स n प्लस 2 का सिंगल टर्म है,
तो ये मिलेगा एक्स स्क्वायर माइनस 1 वाई लोअर सफिक्स एन प्लस 2 एज इट इज़. नाउ कलेक्ट द टर्म ऑफ वाई लोअर सफिक्स एन प्लस 1. तो देखो यहाँ पे एक है और सेकेंडली हियर, और दोनों में भी एक्स वाई लोअर सफिक्स एन प्लस 1 कॉमन है. तो दैट मीन्स हियर x y lower suffix n plus 1 common. In this first term remaining is twice n, and in this term remaining is 1. Now next we have to collect y lower suffix n. So here y lower suffix n in bracket, here it is y lower suffix n. If we take y lower suffix n common, then remaining is n square minus n. So here n square minus n. Then in next term it is n, and in the last term m square. So here plus n minus m square equals to 0. Now here plus n minus n get cancelled. So therefore x square minus 1 y lower suffix n plus 2 plus twice n plus 1 x y lower suffix n plus 1 plus n square minus m square y lower suffix n equals to 0. Hence our proof. See, जो हमें प्रूफ करना था वही स्टेटमेंट हमने प्रूव करके दिखाया, बट ये जो प्रूफ किया हुआ स्टेटमेंट है ये करस्पॉन्डिंग फर्स्ट वैल्यू के करस्पॉन्डिंग है. जो y के दो वैल्यूज़ हमें मिले थे, एक था प्लस के फॉर्म में और x माइनस अंडर रूट ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस 1. ये ऐसे दो वैल्यूज़ थे, बट हमने उसमें से सिर्फ पॉजिटिव कंसिडर किया. इफ़ वी टेक माइनस देन व्हाट विल हैपन. अगर हम इंस्टेड ऑफ दिस प्लस इफ़ वी राइट माइनस, तो यहाँ पे भी माइनस आता था. दैट मीन्स हियर अगेन इट इज़ माइनस और यहाँ पे माइनस आता था. अब दोनों ब्रैकेट को सेम करने के लिए मुझे यहाँ से माइनस साइन कॉमन निकालना पड़ता था न्यूमरेटर से. इफ़ वी टेक दिस माइनस साइन इज़ कॉमन इन द नेक्स्ट टर्म, तो देखो नेक्स्ट टर्म क्या होती थी हमारी. ये जो नेक्स्ट टर्म है, जस्ट हम यहाँ पे ये माइनस लिख रहे हैं और यहाँ से हमने माइनस साइन को इनकेस कॉमन निकाला होता तो ये होता था माइनस 1 एक्स माइनस अंडर रूट ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस 1. नाउ इन द नेक्स्ट टाइम ये दोनों ब्रैकेट सेम है अगेन, क्योंकि x माइनस अंडर रूट ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस 1, दैट मीन्स ये आता था रेस्ट टू पावर m, और हमारा एक माइनस 1 आउटसाइड में वैसे ही है. जैसे ही हम स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड कर रहे हैं तो स्क्वेयरिंग की वजह से ये टर्म जो माइनस 1 है, तो माइनस 1 स्क्वेयर इज प्लस, तो अल्टीमेटली हम इसी स्टेप पे आते थे. तो दैट मीन्स यहाँ से पूरे स्टेप रिपीट होते थे. सो नो नीड टू राइट अगेन दिस स्टेप, जस्ट वी आर टेकिंग बोथ द रूट्स आर पैरेलली. दैट मीन्स आफ्टर स्क्वेयरिंग वी गेट सेम टर्म. सो हियर सिमिलरली वी गेट फॉर negative root also. So hence it is the proof of our statement. Now we discuss the next example shortly. Hope you get the idea how to solve the example. So directly I will explain how to solve this example. Now here again we have given y is equals to function of x and we want to show this statement. So first of all we are right, given function y is equals to a cos of log x plus b sine of log x. Now here we required y lower suffix n plus 2. So we first find the first derivative of this term, differentiate this with respect to x. So we get y1 is equals to, derivative of this term is minus a sine log x, again derivative of log x, then it is 1 by x, plus derivative of second term is cos of log x, again take derivative of log x, so it is 1 by x. Here we get division x, so multiply throughout by x. If we multiply by x throughout, then we get x y1 is equals to minus sine of log x plus b cos of log x. For y2 we have to again differentiate this term. If we differentiate with respect to x, then here we have to apply product rule. The first term as it is, derivative of second term, that is derivative of y1 is y2 plus derivative of first term x1, and here second term y1 as it is. Now
differentiate right hand side term. Here minus a log x, it is 1 by x. Then derivative of cos is minus b sine of log x. Again derivative of log x, it is 1 by x. Here again we get x in division, so again we have to multiply by x. So again multiply by x. So therefore we get x square y2 plus x y1 is equals to, here both the term contain minus, so I take minus common. So remaining is a cos of log x plus b sine of log x. But from given term, here our given question y is equals to this one, and again in this bracket contains same term. That means instead of this bracket we can write y. So therefore it is x square y2 plus x y1 is equals to minus y. So we can write here plus y equals to 0. This is our equation second. Now to find the nth derivative, here differentiate with respect to x nth times, and to find the nth derivative we have to use Leibniz theorem. So here x square into y2 lower suffix n, that means we required nth differentiation of first term plus x y1 lower suffix n plus derivative of y nth times, that is y lower suffix n equals to 0. Now I write directly the nth derivative of first term and second term by using Leibniz theorem. Leibniz theorem says that we have to write first term as it is, so x square as it is, derivative of second term nth times, that means y lower suffix n plus 2, then plus n derivative of first term twice x, second term derivative is reduces by 1, so here it is n plus 1, plus next term is n minus 1 divided by 2 factorial, derivative of this term, derivative of twice x is 2 and y lower suffix n, because we are reducing the derivative of second term. Next term will be 0 because in the next term we are taking the derivative of this term, so constant term 2 derivative will be 0. Now similarly if we apply Leibniz theorem for second term, then it is x as it is, derivative of y1 n times, that means n plus 1 plus n, derivative of x is 1, y lower suffix n, and the last term is yn is equals to 0. Now in the next term we have to collect the similar differentiation term of y. That means we have to collect the term, similar term, that is y lower suffix n plus 2. Here it is contains single term, so I write first term as it is. Then next we have to collect y lower suffix n plus 1. So here y lower suffix n plus 1, first term contain twice x n here, then in this term it is x, so again x will be common. Now we have to collect y lower suffix n. So here y lower suffix n, if we take common, then 2 get cancelled. In the first term it is n square minus n, and here again contain yn, so plus n, and in the last term it is 1 equals to 0. Now just simplify this term, so we get x square y lower suffix n plus 2 plus, here x is common, so remaining is 2n plus 1 x y lower suffix n plus 1, and here nn get cancelled, so remaining is n square plus 1 y lower suffix n equals to 0. Hence the proof of our statement. See here the same statement is given in this proof. Thank you. Like, share and subscribe.